Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati havar Vophong asar arong along ningkan esek pen arnisi kadokave rong isi kadokave chingrumpet pen ning kacheparong pen kachingrum mesen ajaimek amei padopon. Koilamati havar Vophong asar arong hako ahut pen rong kachokimcheng aningkan ke kedamtang 1990 aningkan si labangso arong chokimponlo. Janghanri Langparpan ahavar pensi dak Koilamati ahavar vanglo. Halaso ahut rong kachokimcheng ahut rong asar amen ke Karlitang Sarkangsam Teron henlo. Pining an non amat Vophong asar gaonbura mate rong kecharibom ke Raj Teron pensi rong chariponbomlo. Alangli rong rup kechari kelang kepachingbar thek pen pini arni adon aphai pen chenglok ason ason kethek kirai ahin pen chenglok paphrangdunbomtanglo. Halaso ahut ladak malom ingnam hepikpiklang. Ingnam api atum mate tiki bongkrui ingnar ta juiphunlang. Bonta aphi adon aphai nangbatbom ongbomsi arong nangthebomlo. Pini an ke Vophong asar arong adon aphai pangrumpet pen 125 adon aphai letanglo. Lapen kadokave pinso arloso pangrumpet pen bang 690 an aphai letanglo. Non kadokave donrap mekar lapen rong isi kachingrum amei doponlonglo. Kedamtang Thangthang niphai phli arni labangso amei along Patoram Timung arong asar gaonbura Rasing Singnar, Dhoniram Ingti arong asar gaonbura Sardeng Ingti lapen Koilamati area sarkari gaonbura Lawrence Teron atum chetongdun. Labangso amei along ove kimi atum lo kepacharli kepaphrangdun thekji aphan pen chenglok rong rup kemeponji alam jasemet chingki chethanpon. Labangso arong ningkan 100 kechok a-jubilee moning kevangji ningkan 2024 aningkan alir alon pen talonponji pusi Vophong asar arong asar gaonbura Raj Teron ahin pen thanpon. Bangso amei ongdung pen kachingrum atum pen ning kachingrum amei kepadopon ahut kachetong atum pen chora nesan chorap sarsi mesen pen mei pijutpon. Chethan chimumpo. Lasi pini abang ke nelitum kedamtang asengkan pen ongmuchot armu nelitum chetongponlo. Lapen adon aphai sitame chetongponlo. Lasi nelitum pini labangso ajaimek along la pining 2023 aningkan keklem kedamponji asai angdeng hui alam nelitum chethan chimumpon lapen ke rong rup arlo riso ejang atum kacharli anatthu ansose kepaphrang thekji aphan lapen ke nelitum arong rup arlo non malom la Facebook along, news along, pehui chethangkluk arta kejum atum piso ke-en kechokche aphuthak hui sorkar pen kang kinep kangnang alamthe hui sitame nelitum than cheparepon lapen ke awareness ason nelitum pini campaign chepadoponlo. Patoram Timung arong asar sar Rasing Singnar aphan sitame nelitum chephaponlo. Lapen ke nelitum pini ongdung muluk mate adon mekar samar atum pen nelitum chetongsi ning arong pen pini khajana khodai mate ningkan sek amei abang ke nelitum mesen pen nelitum pichunponlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.